الحمد لله رب وهذا العالمين. سيكون بلغة والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله. Aywa, ninga d sãn-biisã fãa gil kɛpɩ sallem salemd wor bolle kota Wẽnnaam tɩ pʋʋse la b yels nabiyaam yaoowã Mohamad sallallahu alaihi wa sallam. Mohamad ninga yẽnda yĩng sababo n kɩte tɩ d wa zĩnd ka ne dũnã raarã n na n wilgd sũ-noogo. Aywa, ne nabiyaamã sallallahu alaihi wa sallam, Wẽnnaam sẽn tʋmsa, aywa, tɩ yaa yẽ n yɩɩde ne dũni wã fãa gil kɛpɩ n kõ tõndo. Aywa, alhamdulillah, rẽnd masã wã mo yeelame tɩ yɩ-n-kʋd ka leb n reesg ye, ya wala d dag gom tɩ rooga. Adma. Aywa, sãama b waame, alhamdulillah, peendb lame. Aywa, d kota Wẽnde tɩ Wẽnna yaoog fãa yel kɛpɩ tɩ seke. Aywa, yẽna loogr poorẽ, aywa, d na n paama sheeka sheek kẽenga sheek Jamaluddin. Aywa, ne muhadara wã f dag n saool muhadara ning depuis la d na n ta rasma, aywa, a yopo wotone depuis maoluda kiuugã n yaasa soka beene. Aywa, muhadara wã sogla mo yetɩ b sã n bool neba d nam tɩ b tall bũmb n kõb wa. Voilà, donc d na n basa sheek kãngã n tog n kẽla ba bõmb sẽn saool muhadara ninga rũnã raara, Wẽnnaam sak n loogr poore. Yẽnda loogr poore, aywa, d na wa talla kalima, aywa, kõ neb sãnda bãmb na n talla taasg bilfu n zẽng wala minta wãn wãna tɩ d yal n wa fo tʋʋmdã. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فليتفضل يا شيخ. أيوة، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض، خلق كل شيء فقدره تقديرا، خلق الإنسان من نطفة أمشاج يبتليه فجعله سميعا بصيرا، ثم هداه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، فمن شكر فكان جزاؤه جنة نعيما وملكا كبيرا، ومن كفر فلن يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. وأصلي وأسلم على من فاق النبيين في علم وفي كرم، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته بصالح الأعمال إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aywa, donc d pẽga Wẽnnaam wʋsgo, Wẽnnaam pɛka logr poore d kosame tɩ Wẽnnaam pʋʋse la a tɩrga yãmb nabiyaam wagal la zugu. Mabiisi, ne yɩ tɩ d baoka tara rɩd wʋsgo d na n zoe sãn bala tɩ d paame n bãng nafa ning n be tõnd me tigsgã pʋgẽ. La la wilgame tɩ Wẽnnaam saka logr poore rũnnã mohadara ning d na n zĩnd maoluda rũnnã wã rãndã wã tɩ d na n sõs ne taaba. Ya wala doctora meng na sõs ne la rabiim na ya wala doctora meng mim tɩ yaa yẽ bala tɩ na sõse karamatu nabi, nabiyaam Wẽnnaam sẽn waoog n ninga wã. Wallahi, Wẽnnaam waoog nabiyaamã wʋsgo yẽ ket yãk yãmb n na n sõs ne taaba mawdo kãnga tɩ d bãnge nabiyam yẽ ãnna Mohamad bun Abdullah bun Abdulmutalib. Nabiyama a yii bʋ-bɔgɔ yaa Kuresi rãmb neda, Kuresi rãmb biiga. A ma wã mi la Aminata binta Wahab. Nabiyam daoga tõnd sẽn be kibr ninga wã rasem piila yembre. Donc rẽ yĩnga tɩ d na n taab rõnda n na n zĩnd n tĩ nabiyam rogmã. La nabiyam rogmã tẽegr yaa wajib n zog tõndo. Ned woo ned fo yetɩ pa na n tẽ nabiyam rogmã, tõnd pa na n yeta saba yaa woto yella. Tõnd yẽ mi tõnd na n tẽega nabiyam rogmã bala tõnd mi nafa ning n bɩ a beene. Nabiyam la sabab wa yɩ tõnd min azulumat ila nuri, yɩ tõnd lik pʋgẽ kẽ tõnd yɛɛne vẽenem pʋgẽ. Tõnd sg yẽ saba tõnd na wa zĩime n ka na n zĩnd n tẽ yẽ sab tẽegre. Wallahi, mura yeelame tɩ إذا ما شئت من دارين تسعى فأكثر بالصلاة على محمد، وإن شئت القبول في دعوات فاختم بالصلاة على محمد، فإن كان ذنوبك غير تحصى تكفر بالصلاة على محمد. والله نبيام yɩlma la nabiyaam valɛɛra, Allah akbar, tõnd pa tɩ n sɩba sã dɛ yẽ kɩ tɩ bʋsɛr yeela فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرف عنه ناطق بفمه. Nabiyaam yɩlma ninsaal pa tɩ n sõs ne a noorã sã ye. Yẽ kɩ tɩ d na n kɩ be yãke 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 sõs taaba. Ma bɩ yɩ na nenga sõs taab bũmb ning première fois yaa d bãng tɩ nabiyaam rogma a rogame tɩ a maana sujuud. A ne n doga a malg n be tɩ bana sujudi yã wã yaa karama première fois Wẽnnaam n deng n waoog rogmã pʋgã la le bãng t'a rogmã pʋgl yaa a rogame tɩ mikame t'a kẽe bãongo. Nabiyaam rogame n kẽ bãongo maktʋʋmã, nabiyaam dog n pa kẽe bãongo, nabiyaam le rogame t'a sẽn dog n sao wotone wã yʋʋn ning yit nabiyaam ning wã misk a rogame tɩ kell n yit ne misk yʋg yit beene a rogmã wakat la wat na na t'a wa yik masã n tar n na wa lebg bedre hal tɩ Wẽnnaamã tog n na n kõ nabiyaadmã n na n waoog pʋgẽ beene. Est ce que neb nins sẽn yeele kul innama ana basarun mislukum yuha ilayya, neb n dɩk aya wã n tẽede tɩ me tɩ nabiyaamã ninsaala ya wa ninsaala ba tõndo tɩ mabiisd ra gam taabe. Wallahi, nabiyaam Wẽnnaam waooga ya ninsaala la b ra yel ninsaala, parce que nabiyaam valɛɛra yɩɩda Wẽnnaam sẽn na n buud be sas sẽn na n be tẽng nabiyaam valɛɛra yɩɩd fãa gilli. Wallahi, sika be tɩ tɩ wã n pa ning wã zugu ning zũud nabiyaam ne tõnd ya yembr fãa billahi a saba. Wallahi, a tudgame, a tudgame de nabiyaam pa tõnd de Wẽnnaam waoogdme, Wẽnnaam meng waooga nebã tɩ b yɩ taab wa, Wẽnnaam waooga nebã tɩ b yɩ taaba ne wa tʋg n woog nabiyaamã n yɩ bũn-nansã gill fãa gill kɛpe d sʋkdame n gese. Est ce que ãnd sẽn be n kẽnna tɩ moto pa pãbda? Wallahi, nabiyaamã la kẽnda beooko sawat n pʋgẽ nabiyaamã, sawat n pʋgẽ nabiyaamã tɩ nabiyaam kẽn tɩ yaa maas, nabiyaam pa kẽ tɩ moto pãbda ye. Yẽ yaa karama Wẽnnaam sẽn da waooga beene. Tõnd zɩk ãnd n paam mina inusa fo ra kẽnem tɩ buto be ko bõe pʋgd fo tɩ sawat pʋgd f sɩda ka wʋtg na nagd fo aya bõra f bãng tɩ fo ne nabiyaam pa yembre. Wala yẽ loogr poore elle bãng tɩ nabiyaamã Wẽnnaam pa kõ tɩ a ra ka tar sẽn suke yãmb mi nabiyaamã tar sẽn suk võor be tɩ nabiyaamã tar sẽn suka la tɩ wẽm ninsaal sãn kẽnna fo tɩ n tɩ wa yaa zĩig ninga tɩ fo sẽn suka wa tʋg n maane fo meng woto tɩ gesgame n ka neere y sakame bɩ fo tɩ n tʋg n bee zĩig ninga n tar sẽn suku la fo n yaa zĩig ning woto wa sẽn suka n maana fo menga pa menga tẽem woto bɩ ninga wẽge n kɩt nabiyaam pa tar sẽn suku. Wẽnnaam ka maan nabiyaam na kõ sẽn la sɩla la fo nabiyaam pa tar sẽn suku la ya bãnge tɩ Wẽnnaam ne wooga nabiyaamã n maan tɩ nabiyaamã a nee a poorẽ wã wala sẽn nee taoore. Wallahi, nabiyam ne pour wa ne taoore yi woto sahaba se ya boya sa puusgo tɩ sahaba yembr wa puusgẽ wã wa retaare wa ta ya sãn maan be nabiyaam meele yaa ittaqullah fa inni ara waraika ma ara fi amami ayat za wẽnde tɩ mam ne n poorẽ wã fa mam ne taoorã ãnna tɩ ne zika ãnna ne a poorẽ wa ne taoore wala taoorã me sãn pa ne sõma. Wẽnnaam waooga nabiyaam da kõ wotore d bãnge tɩ nabiyaam wã n kẽ weoogo tɩ laarã weeg n laarã wa seg nabiyaamã n sʋk nabiyaam ye yaa tɩ ya foore nabiyaamã, nabiyaam me tɩ mam me nabiyaamã kõ tɩ mam me nabiyaamã t'a ye nabiyaam yaa fo sã na tɩ m kõ tɩ fo yaa Wẽnnaam tɩ tʋʋma, fo sã na tɩ m kõ tɩ fo yaa nabiyaamã a yeela woto tɩ fo sãn data tɩ mam kosda tɩ fo yaa nabiyaamã a yeelame tɩ wẽnna a yeelame tɩ m datame tɩ f kɩt tɩ tɩɩga n be kaana wã vuugẽ wã mam bãnge tɩ fo yaa nabiyaamã. Nabiyaam yeela yaa kẽng n tɩ yeel tɩɩga yaa tɩ maam nabiyaam me t'a wata rao wã kẽng n tɩ yeel tɩɩga yaa tɩ bõe a kẽng tɩ rao wã yas ka wa ye tɩ fo wa nabiyaam me tɩ tɩɩga ka wa nabiyaam me yeela fo ka bãng yeelgo yeel yaa tɩ nabiyaam Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wẽnnaam tɩ tʋʋmã yeel yaa tɩ fo wa tɩ kẽng tɩ yeel tɩɩga yaa tɩ Muhammad sallallahu alaihi wasallam yet wa tɩ tɩɩga na n vuubu yẽ kɩ tɩ bʋ sele tɩ bõe جاء لدعوته أشجار ساجدة تمشي إليها بلا ساكن ولا قدم. والله تيغ فو woto yãg woto dig nabiyaam neng woto. Wallahi, ge selgm an la tɩ ãnna dõg n boot tɩ tɩɩdɩ wa kazalika la rawa kele tɩ ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah rawa kele n tʋʋb zikãngã kele lebg n dee shahada n deem nabiyaamã n kẽes laangã pʋgẽ ãnna paam yã wã yẽ loogr poorẽ le yaasa y bãnge tɩ nabiyaamã wakat wa zĩnd tɩ ned weeg n laarb me wa sɛga bra filla wala weeg n laarb wa sɛga n yeela yaa tɩ fo sãn dat mam põse tɩ fo yaa nabiyaamã bãng bũmb ninga n be mam kʋrgã pʋga, fo sãn dat m põse tɩ fo yaa nabiyaam bãng bũmb ninga n be mam kʋrgã pʋga la n bɩkame tɩ kʋrgã pʋga la yaa bõe n be be yaa rugdrug n be beene rug kɩɩngã n kii n be kʋrgã pʋga t'a maan woto yẽ sã yaa nabiyaamã, nabiyaam pa na n bãng bũmb ning n be kʋrgã pʋga ye. A maada woto a maada mo yẽ sã yaa nabiyaamã, nabiyaam pa na n bãng bũmb ning n be kʋrgã pʋga ye t'a ye nabiyaam yaa n datame yaa fo sã yaa nabiyaam bõ bãng bũmb ning n be mam kʋrgã pʋga mikame tɩ rugdrug la n koos saglme tɩ nabiyaam meela yaa tɩ n bãnge la rugdrug n zĩnd pʋgẽ bee yetɩ bõe ana dubun mam ya waafo me rugruga rugruga yetɩ labahu dabbun summa sadaka ba'sahu qad ja'at asjaru nahwa Muhammadin yetɩ yɩ sabe yoto yetɩ labahu dabbun summa sadaka ba'sahu saka nabiyama yetɩ ya nabiyama tɩ sahabga me tɩ be wɩg n laarba yasme wa a yetɩ wallahi m kõose tɩ ya nabiyama wallahi. Donc d bãng tɩ nabiyaamã Wẽnnaam waoog bũmb ninga wã ra wa n dɩka n wa tog n ning yɛɛne n dɩka n tog n ning ninsaal zĩig ye. Nabiyaam yii Mandina, yii Maka, hal n kẽng n tog n kẽ Baitul Maqdis n na yiib n dʋ saase Alisra wal Miraj. A kẽng be leb n wa wakata la tẽng rãmb bɩ tɩ nabiyaam me tɩ n rʋʋ saase, tẽng rãmb me tɩ fo rʋʋ saase wakat bʋg la tɩ n yʋng n bala tɩ bɛɛg n miime tɩ yi mak n kẽng Filistin menga, a yaa kiuug n tãab kẽnde ne wẽn-moose ne yogma tɩ fo yetɩ fo yii be yʋngẽ maka n kẽng Baitul Maqdis ne no tɩ yi be n dʋ saasẽ lebg le wa yʋng yãnga a yetɩ wet ay maan sug tɩ yaa sɩd yaa la wallahi tɩ pa na sak yã wa tɩ f kã woto yaa Filistin ni Baitul Maqdis woto la woto n be be, woto la woto n be be. Fo sãn kẽeme n tog f yẽel bãmb gill fãa gilli, wallahi tɩ na kʋsɩ tɩ sɩd dʋ saasẽ wakat kãnga la Wẽnnaam la yeel malɛk Jibrila batame tɩ f rɩk Baitul Maqdis gilla fãa gil kɛpe t'a lebg wala tɩl, a lebg wala ãgr doase, lebg wala tɩl tɩ nabiyaam zĩig gete. Wallahi tɩ sahab nebã zĩig nabiyaam kelse woto tɩ tɩɩg n bɛka tɩ be tɛ woto, woto la woto b yetɩ n bɛka kugr n be kaane raoog yɛsga woto la be tɩ wallahi sadakta, fõn kʋsɩ tɩ fo ye nabiyaamã. Yãmb tɩ n paam yã wã, ãnda tɩ n paam yã wã. Wallahi nabiyaamã ye bãng tɩ wakat wã zĩnd tɩ nabiyaam be khoto pʋga sahaba ye wata n kẽ nabiyaamã: ya Rasulallah, halaka ma wasina, ya Wẽnnaam tɩ tʋʋma tɩ rũmsã halakame, tɩ rũmsã halakame. Nabiyaam kɩ la zĩka nuga n na n kos yetɩ: ya Allahuma askina, Allahuma askina, tɩ Wẽnnaam na n sik saaga. A nabiyaam pa sik n nuga tɩ Wẽnnaam sik saaga, ãnda zĩka nug n maan n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n gɛɛba da'wa zĩig pʋgẽ wotone. Tõnd zĩka wãna maan woto nabiyaam zĩka nuga zĩig pʋgẽ tɩ Wẽnnaam gɛɛba da'wa n sik saaga tɩ saaga nii nii wã tɩ na n tara rasẽm a yopoe a lebg le wa me wa nabiyaam tɩ wallahi tɩ rũmsã na n halakame, koomã na n halaka d rũmsã. A ra wa me nabiyaam la sõng tɩ paam koom tɩ rũmsã tɩ na n kii ko-yũud t'a lebg le wa yee nabiyaam tɩ masã wã yẽ kɩ tɩ Wẽnnaam bas koomã woto masã tɩ masã wã rũmsã koomã yaa na n lobg ne rũmsã, koomã yaa na n sãamd kooda. Ãnd sãn zẽk n nug n kos woto tɩ woto maane. Nabiyaam sãn da gomda a noorã pʋgã nuurã n yit beene. Nabiyaam sãn da yasẽ ne ned yã nin-wooko a taba da koɛɛ tɩ nabiyaam bogrmã yɩɩda yẽ kɩ tɩ Wẽnnaam pa tɩ sak tɩ fo na n yɛla ne nabiyaamã tɩ fo ne nabiyaam bogrmã zema taaba bɩ fo belmã yɩ nabiyaamã bɩ fo tɩ yɩ nabiyaame. Wallahi Wẽnd pa tɩ sak yẽna yẽ kɩ tɩ bɛɛsã beela: wa ahsana minka lam tara ayni qat wa ajmal minka lam talid nisa خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. أيت والله نبي ما فون بطل ينسالا نيرم لا فاجل تفوي بين نسالمي أزيهلم لو أنا مو غنى تنبي ما يسبزني لا يتي خلقت مبرئا من كل عيب وانا ما نبي ما يزا كل عيب والفاجل النبي ما بطل تزاقي لا إله كأنك قد خلقت كما تشاء. Ya wala fo maano menga wala fo ndata inuha wala wena ma fo maano menga fana maano menga wala bo a mi to na maano menga soma ko maano menga puto we to na tumu diga mi ti bange ti wena ma ma ne biya ma yo ne biya menga maana menga ya wala biya menga tin maana menga to ne yi ya wo ro na mo ne biya ma ele mo ne kenga to ngi ne biya ma na to ki bo ka po in e na man higra na yi mandina na yi ma kan mandina na to ki bo ka po ine Abubakar mana wana tɩ bɛɛg wa tã gɩlg tɩ geesã wa yaa bag pʋgẽ la wa n tar lobagrã sẽn yetɩ nabiyaam ned n be boka pʋgã, nabiyaam bee boka pʋgã, a bee bulgã pʋgã tɩ Wẽnnaam na n kɩte tɩ boka pʋgã lebg wala loba gɛla n be beene tɩ beoko tɩ sʋlg gaame n kɩ tɩ bʋ-seer yeela: zannu lhamama wa zannu lankabut ala lkharibadiyati lam tulai wa lam talubi. B tẽename tɩ bãmb sẽn ged boka pʋgã yaa walli loba gɛla n miki ka baa fɩ dɛ le wakat kãngã tɩ Abubakar wa yɛɛse tɩ wallahi b sãn nak n ges, b sãn nak n ges boka pʋgã fa la yarana la nabiyaam me tɩ la inna Allaha ma'ana, Wẽnnaam bee tõnd boka pʋgã, Wẽnnaam me la wotode yẽ kɩ tɩ bʋsr yeela: wikayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duruhi wa an ali min al-khutabi. Wẽnnaam buudmã a yɩɩd d dan dɩ kutu n zam n zam n zam n zam n tʋg n zam taaba ma bɩ tɩ Wẽnnaam waooga nabiyaam dɛ rĩnga tɩ pa sõmbe n bas nabiyaam rogmã wã tʋg n ta n kɩl tɩ loa woto n pa zĩna tẽege n kɩt tɩ d bee tõnd n be zõrda nika amãan ka wa yʋʋm fãa gilg sã gilg n tʋg n ta baa wa tɩ be wa vɩɩgã zĩisã na n sigl fãa gil na n tab n tigim kaane yẽla n kɩt nabiyaam dãmbã tʋʋlem tɩ ka tɩ lema tɩ yam tigim taabe ba fãa n tʋg n tigim nebã bora laara pʋgẽ daare n zĩnd fo zaka pʋgã fo ne pagba la kõma n zĩnd n tɩ nabiyaam melle n maan dɩt nebã re n maan kom nebã yũ wallahi yõ la nabiyaam tẽ la bãng tɩ f nonga nabiyaamã la ra tʋg n kelg neb nins n gomda ay mawluda ya bid'a, mawluda ya woto. Est ce que sã yetɩ bid sã ya bid'a fãa la yãmb na n ges n bas ya? Donc yãmb mengã fãa n le zom sɛsrem zutu we tõnd zĩ sɛsremã tõnd n gom miskã gom ka bid'a la ãnda wã ne bid'a, bid'a sɩngr yaa. Bɩ a pa sẽng wa noogã wa a sẽn Abubakar nabiyaamã na maan kaala sẽn Abubakar tɩ tigma Qur'ana yẽ ka bɩd ala a tigma Qur'ana kẽma al Qur'an Abubakar tigma Qur'ana a sẽna Umare n tigm nebã tɩ pʋʋs tarawis miirã pʋga sẽna Umar maan woto yẽ ka bɩd ala la yetɩ neema l bid'a ka woto t'a sẽna Usmane tɩ bãmb wa maas Qur'ana n sakla a nan da maas Qur'ana ha. Donc rẽ yĩnga d la wa tʋg n kelg gom fiid ninsã tɩ mawlud yaa bɩda bõ yɛl ka be mawlud yaa bɩda tõnd maanda mawluda tõnd maan mawluda yaa ãnna saba sã mawluda tõnd maande ãnna sab kẽ mawluda tõnd maande la bɩ yaa zabra masã yẽ pa maan ne mawlud tõnd maan ne mawluda zabra be yeene. Donc retame tɩ d bãnge tɩ mawluda goama d pa sõm n le rek mawluda goam tʋnd rũndã n le kelg tɩ nebã sẽn gom mawluda maana woto mawluda maana tõnd nooga be tõnd nooga be tõnd nooga mawluda parti ninga nebã sẽn gom tɩ mawluda yaa woto woto bɩda wa nooga beene zãng fase la le kelg beene masã wã d mosg n tʋme mawluda sɩngr tɩ na tɩ na maan mawluda menga tɩ na n ges yaa pinna mawluda ra pa kɩɩd t'a rũndã rũndã n kẽed bõe ninga ye wallahi mawluda rũndã rũndã Burkina mawluda ka bes na n maan baa moẽmba gid na tãmb maan mawluda zĩsã fãa na pidame yẽla bãnga tɩ mawluda bark n be beene tɩ fo sãn sɩnga kɔa ya wala b taa fo na yõgd bũmb kɔa tɩ ned taa n dɩk sãs n lobga wallahi t'a na malg widi. Donc rẽ yĩnga d moẽmba d maan tɩ fãa kɩ doose tɩ d pa na n wogl goamã wʋsg ye parce que wakat yĩnga d na n maana doose la d wa kõ moẽmba me tɩ b rekoeese la d bãnge tɩ tõnd ne zĩnd kaana Wẽnnaam nabiyaam la wẽndmã yĩnga d kõta wẽnd ned baa ye rao yika n tara yɩɩre rẽndame tɩ Wẽnnaam pidsame rẽndame tɩ Wẽnnaam zɩka yɩɩra n basa la pidsa muraada d pa yik d ka me d ka maan tẽngã d kõn tẽngã ye tõnd me tɩ tẽngã n be rũndã rũndã Burkina Faso wã a rata doose ka do bil meng de doo meng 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 la doosa meng nongo meng tõnd meng n be ka maan tẽngã rãmb meng ka mi tɩ bãmb tẽngã rãmb ka mi tɩ tõnd be ka maan doosã mik tõnd be ka maan doomã buudã Wẽnnaam n dat n gɛɛba wallahi. Donc ratame tɩ d sã n wa sat na n kosã nebã gill fãa gilli d na n tame ka alhamd ka fãa yogo poe tɩ d ka tee tẽnga d maan tẽngã naab doaaga n maan tẽngã sʋdaasã doaag tɩ yɩɩde tɩ tẽngã sʋdaasã bãmb n zãag tẽngã yaa laafɩ rẽ wã tɩ tõnd pelgd pʋsẽ maan sʋdaasã doose wallahi tɩ Wẽnnaam yiisb yɩɩl ning n be pʋgẽ wã beeg n fee fãa gil tɩ wama tɩ f kʋʋs sʋdaa woto f pʋʋl neb woto f kũ woto d ma beese be tɩ bõn sãn kʋd zʋgr ka kʋrgd n basdɛ wallahi. Donc fo sãn wa zĩ tɩ be tɩ ka maan woto ka maan woto fo me sã wa zĩna wa taa fo. Donc rĩnga tɩ na n ka pelgd pʋgẽ kõ tẽnga walla d na wa maana nimsã rẽ yĩnga d kõtame tɩ d ma biisã fãa tɩ wãna taaba n maan doose n kõ tẽnga tɩ Wẽnnaam gãna tẽngã laafɩ moẽmba me me be yaa daawa moẽmba d kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zemsg taaba tɩ bãmb me tõog n taas daawa wa tõnd me be ka yaa karen-biisi n baood bãngrã n dat n wa tʋg n taasa d kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ bãng n ning n na wa tʋg n naf tõndo a naf dẽng n pa tõndo tɩ wakat fãa gil d miigame tɩ ka tɩ bɛda la yella ye tɩ bɛda n ning tɩ ya imaase yẽ ya imaase tõnd gomda bũmb ning fo na gomdã faama ãmb ges rũndã Burkina moẽmã yaa pʋrgo ya nin-bãalga la wʋsg fãa gilame sã ges yaa taoora ne ka faa rata ma bisa a taoora yaa yelle taoora ne ka faa taoora yãmb yaa n miime tɩ beelame yaa b yaa mirame tɩ la tɩ b sãn da rek b sãn da kõ ne ka fãa gilli لو أتى كل واحد ودية من الذهب لأحب أن يكون له وديان. أفانا لك بوغو يكو سنم كو شيغا كو نيكا فارata تي ييو. نبي أمبيت فلا يملأ فاه إلا تراب. Isa nor patin pit hanka bokai. Dan fo me pa bũmb ninga yaa bãngre ya ligd pẽg Wẽnnaam la pʋ Wẽnnaam barka la yãmb na tʋg n paame bũmbu fo sẽn na n paam n tĩndi tɩ yõ sab ka tẽ n paam n tĩnd ye fo leb n pa tɩ y menga paam menga ye ma bi yõ sõma a yẽ wã na sã yẽ wã wã tõnd tẽngã bala wã fo n tẽ paam n tĩnd fãa pa na yãk n kõ yaa bõa lebg n zĩig maa soaba sũ-kiir n ka t'a paame ya yẽ na wã ya yẽ sãama tõndã la le bãng me tɩ tõnd tẽngã me yik n gĩnda fãa gilda maana doog n kõ tẽngã d bãng tɩ yaa sẽn da gom tɩ loog wẽgda sã n yɩ wʋsgo yaa woto wa tɩ d kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sẽk wẽgd nins n be n basa ad wẽgda me da ninga kɩdem tɩ tẽngã a tẽng meng yẽ halakre wallahi wẽgda meng woto yãmb tɩ la taslimanna iza ma kunta muqtadira fa zulmu yatika min nadami تنام عيون الظالم وعين الله لا ينام. والله الظلم ظلمات يوم القيامة. يما هو يغف هاوي الظلم تيني سالة يا ولد ناوي غندي جي جي ظلم دي. وفو ناوي غندي وي غندي وي غندي وي غندي ديني دم كم أفنيري ما كربون لما تقول يما. فو وي غندي ما يا دوان موديل لي بيفو يا ولا تور سما بيفو وي غندي ما بينو كم أفنيري يا فو فابريك دي بون. ها؟ بيني دي. فسان وكينا بوتو زكا. والله سكبي دي ولد وي غندي با. بينا كم أفنيري با. أكبر نيكي تقول نام كي تبغى بوتو زكا نا وان زكا نا ولا غيب. يمين سكبي. Yĩkɩ ned wʋʋ ned ازra jamilan ولو في غير موضعه فلا يضيع الجميل أينما زرع، إن الجميل وإن طال زمان به فليس يقصده إلا من زرع. والله bʋd neere ba sã pa neer zɩɩb bʋd neere tɩ neer pa zãmsd ye a yet tɩ neer n yaa tɩ fa gila lebg wa fo nengẽ fo sã n maan neere ba sãn pa ris neerã maana fãa wallahi sã f koamã pa yaadne fo sã n maan wẽng me ba sãn ka zõm fo koamã la yõd n yaala koamã la yõd n namsame yɩ tɩ la ninga yã wele ninga t'a koamã kɩnda t'a nonga t'a nonga ma biisi ra bãng bũmb ninga sã maan tʋm tɩ logo ya yẽ kɩ tɩ nongo sigd koamã billahi tɩ yaa moẽ ne me tɩ sãmbã ki tɩ sã ka maneg yik wilg nuurã wilg neema ma biisã sãambã tʋma neer tɩ looge ne ka fãa gilem modge tɩ fo ãn wã pʋgã modg n maan neere la ra maan neera fo maan neerã ned yĩnga maan neerã Wẽnnaam yĩnga tɩ wallahi fo ka me fo na n maan neere n ka wa rɩka ye la rat bʋ gee fo sã n tiis maan wẽnga ya tɩ fãa gilem na n wa rɩka lame yɩ tɩ wakat fãa gil tɩ d yel neba tɩ d wa yẽ kɩsa bilf la d na n tʋga tɩ y fãa gil kelge la dɩka fãa modge tɩ fo menga sũurã me woto ning bilame tɩ bũmb fãa gilẽ tɩ n gom tɩ looga ba tɩ na n zĩnd ka na n tɩ tẽng ma yãmb wã fo sã n zɩka tɩ fo sũurã pa gɩlge fo wa wʋmda pa kẽed fo we yẽ tɩ nabiyaam meela ألا إن في الجسد مضغة، إذا صلح صلح الجسد كله، إذا فسد فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. سور سامي لهم فجل ملغم بالله bũmb ning n namsd tõnd na wẽema sũ-kiirã sũ-kiirã sã yak n bas tõnd malgame la sũ-kiirã me tɩ ka tẽ tɩ n bas yã pa wẽema yaa wẽemba me drapo la yẽnda yã sũ-kiirã sã n lʋ raare wẽem saame wala sũ-kiirã sã n lʋ raare wẽem saame comprendre wẽgdame komeesã me ka tẽ n bas wẽgebre wẽgem sã n wa sa wẽgd saame la modg yaa tɩ sũ-kiirã sã n maan fo ra naabe mõna tɩ baa fa yaa komeesã tɩ wẽgdbã sã n maanda wẽgd fo ra na n wẽgda zĩige modg n da yɩ beene bɩ wala donc rẽ yĩnga d bãnge tɩ ned wʋlg wa n maan neer fãa gilli wa tɩ tɩ fãa gill fãa wallahi na yẽnda neera ned wʋlg wa tʋg n maan wẽng fãa gilli na yẽnda. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فأنت وتعالى هذا ومن ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. فأنت تعالى وين يدفع كفاك كفر تفهم أنت يا كم قفي بيلو وين مت اقرأ كتابك كلام هو قفا سامرنا فونا كلام بوم نمي وجل فونا ينا لمي بيا ما هالي تو جل فاني ولا بوي ولا كاميرا ولا écran plat fo yinga ta gil fagil kape wallahi fo to ma fagil fo ya ni ya wenga fana yana labene donc ri yinga ma bisi ko to wona to wona vi dina ba ni mo wona ko to ba dire e tenga ba gala fa wona gala fa ko do tenga mo ma wona guru ko tenga to ta wona guru ko tenga ko buji bayan mo na wona magin fagil wona guru ko kazalika min ma bisi bi ram bi tin kirim se la la ma ye do ti bo to ma do to ko ba ma do to ko to bo to gil wona ma na ci rasul wona ma biga yarka hamsa man bi hayn ita zamana Ahmad Baise yadda da tardidi fa nan wannan dini son wai yadda tardidi fa nan wani muhimman nan wani wannan fasa muhimman nan wani kazalika bu da Egypt karbisa mbe mbonto no wakat fa gitib suno ma do pa be ma wuro fa sini ton ka ya shi bi ton kazalika nan puta makrama makram me be mbonto do karbisa mo to wallahi sai jamalu di ton pa sini ya mi la tuye sini yamma da sai anti puha bobo da ban bi zinga ton ertanga ma bisi ko pa na yibu ko to wona to wona garam tinga la fi. اللهم ربنا تقبل منا انك تواب رحيم واغفر لنا انك غفور رحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا طالبا الا علمته ولا مريضا الا شفيته باكرمك يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك تواب رحيم. اللهم ان كان رزقنا في السماء فانزلها، وان كان في الارض فاخرجها، وان كان بعيدا فقربها، وان كان قريبا فيسرها، وان كان حراما فطهرها يا رب العالمين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جزاكم الله خيرا. طولناكم شوية يا دكتور، طولناكم يا دكتور، جزاك الله خير. بارك الله فيك. أقوم في زم سما. Ayiwa, alhamdulillah, ha woto na n kʋ wa koɛ woto wakata lebga pẽda wʋsgo aywa lansara wakat me taame donc d na n kõ koeesa nebã yib bala d na loogr poorẽ tɩ d maan doaaga wala sʋka n da gom tɩ looga maan doaag n kõ tẽngã b maan doaaga n kõ ordonne tẽng ninga d sẽn bɩ wa d geenda yẽnda me tɩ yẽ me yaa tõnd tẽnga. Tɩ tẽn-kãng me sãn ka gãe baane, tõnd yaa karen-biisã, tõnd ka tõe n zĩnd ka tɩ rʋk baane ye. Donc d na n maana doaga n kõ Burkina Faso, leb n maan doaga n kõ ordonne, n maan doag n kõ Sheik rãmbã fãa yil tɛpɩ Wẽnnaam sak loor. Donc d na n paama sẽn kãngã yembre, Sheikh Mohamad Badini, aywa, tɩ b zẽk kalima. تأكل معنا شوي وتروى يا سيد دكتور، لازم نتبرك منك ونريد بركاتكم يا دكتور، نريد بركاتكم يا دكتور، لازم نتبرك منكم يا دكتور. الحمد لله رب العالمين. 5 دقائق ثم الحمد لله رب العالمين. ونعطيكم طريقة. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك بما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين يا رب. الحمد لله، d kẽgda Wẽnnaam subhanahu wa taala leb n paasda pẽg kʋdg yɛsa tɩ rũndã sɛg taab wotã wã. Alhamdulillah, baa tɩ b ra sɛg taab wotã pa yel bũmbu n sak loor poore paam n pidame. Bal mik ned fãa gɩtame sãn bas f tʋʋm la d na n wa yik taab wotã wã pa baa fo ya alhub nabiyu sallallahu alaihi wasallam, nabiyaam nonglem n tak ned fãa gɩtame wã ne kaande nabiyaamã nonglem yɛsa a rẽnd yaa sababo tɩ ad n big limaan paasde. Nabiyaam nonglem a yita sabab yaa n pẽneg ãdem biig ne Wẽnnaam subhanahu wa taala. Nabiyaam nonglem yɛsa a na bɩ tɩ sababo n kẽes ned arzẽna. الله أكبر. Donc tɩ na n ges nabiyaamã zʋgd pʋgẽ tɩ b sʋka Umuna Aisa t'a yeel nabiyaam zʋgdɔ yɩ alquran alquran. Nabiyaam zʋgdã yeme wala n tʋg zʋgd nins fãa gɩtame yɛ rẽnda. Tõnd na n tik nabiyaamã zʋgdã n kẽnd dũni poor zuka n sak noor poore bʋʋr ning sẽn maan ne muslim nam sẽn maan rũndã wã b fãa gɩtame ya nabiyaamã zʋgd la d bas yã rẽnda n kɩt tɩ muslim nama tat woto wã. Donc nabiyaamã tõnd n yel taab woto wã yẽ na paam n tẽeg nabiyaam kẽngã subhan nabiyaam kẽngã a zʋgdã sẽn yɩ modg ninga la a sɩɩra wã sã a histoire sẽn ya modg ninga pa nabiyaamã pa yʋlgem daar sũm n looge ned pa tõog pa rĩnd n tẽeg nabiyaamã. بارك الله فيكم على nabiyaamã ne النجاة القصيدة. Bala Wẽnnaam yeelame subhanahu wa taala innaka la ala khuluqin azim. Ned fãa gɩtame Wẽnnaam pa pẽg wʋsem nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam wilgame yẽm yɛsa a ne nin-zẽng pa yembr kɔa. Donc d sã n tʋg ges neb ning n kɩɩsã wala mawluda mensã, d sã n tʋg gese bala kalimatul mawluda, d sã n tʋg gese wala usul pʋgẽ me mikame tɩ mawluda woto wã b tõe yetɩ yaa ya hala fo yetɩ ya wote bala ya yʋʋre bala hukum yɛsa yataallaqu bil af'al la yataallaqu bil asma. Bala yʋʋre pa yag hukuma a pa yag yʋʋre ya tʋʋma ya wala bʋʋda Wẽnnaam bʋʋda ya ãdem-biisã tʋʋm la a yaga d na n tʋg ya bõe ges tʋʋm ning sẽn tʋl mawlud pʋgã yẽ yẽsa wala hukuma pʋgã tõnd sẽn tigim taab wotã wã ya nebiyaamã sallallahu alayhi wa sallam ned ba tõnd yeele nebiyaam sallg pa sẽgde wala Wẽnnaam yeela Qur'an wagl la pʋgẽ inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sã n tʋg n ges nabiyaamã Wẽnnaamã a soala nabiyaamã ne malɛk namam yɛsa n leb yeel sagr nebã yɛsa tɩ b sal nabiyaamã. Donc fɩɩla ya nakɩla la sẽn wa wã a wa yame ya sɩɩgatul umum yaane a wa yame nabiyaam sallgo salihin fi kulli makanin wa salihin fi kulli zamanin a segdame fo wakat fãa gɩtame nabiyaam segdame a pa yãk wakate yetɩ b sũ wẽnda sal nabiyaame la nan tɩ neb ning n kɩɩd wala maluda wala rũndã maluda kiug wotã wã ned me na bas wa zu maanegɔ la yaa mengã bũmb sẽn tog n yaa pa sõma kɔa yã maan wa zu wala kikãngã tɩ b yetɩ yẽ maan mawluude. Donc yaa bũmb yaa khata kẽeng meng kɔa yaa bũmb yaa khata kẽenga daa ning ya sũ-noog daare a ne daa ning ya sũ-doogda pa tã n yɩmbr kɔa ges fo menga furi daare wʋsã yaa ned ra zaa ne yembre bɩ pa tõe n yembre. Donc nabiyaamã rogem daare fo sẽn yaa bũmb fãa gɩtame fo sũur pa tʋm pa yɩ noogẽ sã mi tɩ fo nabiyaamã poorẽ neda Wẽnna kɩ tɩ nabiyaamã poorẽ. اللهم آمين. Donc d bao pa sẽn na n zãage, donc yaa wakat naamã la d gɛta la d pegda se Jamaluddini wasa bãnga Wẽnda paas yõor woglem, Wẽnnaam leb n paase b nisg pãnga tɩ paad woto ne taaba t'a yaa sõma. Bala tõnd sẽn tigim taab woto na n tẽeg nabiyaamã yella salallahu alaihi wasallam, a yaa bũmbu n leb n na n maan tõnd menga nonglmã paas taaba. Ba tõnd na n yek taab ne nabiyaamã nonglmã pa bũmb sẽn na n zẽk nabiyaamã darge. Bala Wẽnnaam reng n zẽk nabiyaam darge salallahu alaihi wasallam. Donc tõnd n tigim taab woto n na n sal nabiyaamã, yaa tõnd darge na sẽn na n zẽke inda Allah subhanahu wa taala, Wẽnnaam nengẽ. Ya tõnd na n tigim taab n zẽk tõnd meng darge Wẽnnaam nengẽ, la tɩ nabiyaamã darge yaa Wẽnnaam zẽka nabiyaam darge. Ne poore d na n pʋsa doctora neb sẽn nid pãnga neb n waango pʋʋrem la sõma. نشكر الدكتور أحمد بما أفاد وأجاد وأجره على الله. اللهم. والله نشكره شكرا جزيلا، نشكره على كل اجتهاداته. والله نحن مسرور جدا لأن يزورنا ونسمع من الكلام النيرة في مولد النبي صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك. إذن fana wolo goma ye na n basa woto tɩ wakat na moya bilfu le maana doose tɩ b na t'a maan doose n kõ tẽngã tɩ tẽngã pa laafɩ la Wẽnnaam gãna tẽngã laafɩ, Wẽnnaam gãna tẽngã laafɩ, Wẽnnaam kõd tẽngã zãadbã pãnga n za tẽngã sõma la Wẽnnaam kaoond wẽnsa dabrẽ yiisd tẽngã fãa pʋgẽ. Wẽnnaam maan sẽyã sõngo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin. Aywa, yẽna loog poorẽ, aywa, tʋʋmdã a rigda a saabo tʋma d na n wa kʋʋgã koɛɛga tɩ dɩ zẽk doosa tɩ yalbã maan wãna n zʋʋr leb n kõ noore tɩ mos yeelame tɩ yol vɩʋ pa yaasd ye. Aha, donc d na wa kʋʋga tʋʋmdã koɛɛga tɩ d zẽk, aywa, same tɩ na n tʋg n kõ bãmb doaaga tɩ b zẽk doaaga tɩ d yalbã piis doaaga masã wẽnd sak loogã poorẽ. فليتفضل يا شيخ سامي. الدعاء. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أيوة، الحمد لله. yẽnda loog poorẽ, aywa, na n paama Cheikh Alhaji Abubakar n yita bal wʋbe n sak loog poorẽ tɩ b maan doaaga yãl n wa na n taa masã ne do-yɛnga n pids tʋʋmdã woto, inchallah. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنعم علينا بإظهار الشيء البصر وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف الأصفر، حمدا من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، ثم الصلاة والسلام على من كان اسمه في كتب المقدسة أحمدا، وفي الدنيا محمدا، وفي ملأ أعلى محمود. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Idan kowane wa fanki tafiya fa mun yi biyan yin ta ka gwamzi ya bayan mun mai lamti na yan kur handu ne da bu handu ne ya awin azi da wanda ke nan ka buliye na yala fa yi tafi same dodo da ma abin din toron to yele ni ba fa yi tafi dun ke tarbo fon be ne la ya suno rara la ba mi ti ma ndwara ti ka mi dwara han yi ti zile ni no wari la dwa han ti zile ni ma ya han be ka wa fa zan ke bini yen to wala dwara ri da ni or ko ta wena ti wena mana ba wana wena yi ti lafi wena le ne ka fa zan ke bi azakan ni lafi la pipi e tun ko la se ka baraka ti kwen. Tɩ b yeelame tɩ bʋʋg sã n dɩ taamde tɩ r yũ yibeoog saa sobg yelle tɩ bõe tõnd sẽn paam n na n maan wãna yẽnd taab ka zem tɩ d yaa bũmb bɛɛm zãnga wallahi sɩd ne wẽnd la sẽn yeta bala ãdem-biig fãa gil kɛtɩ wẽnnaam geta fo nia wã n yao fo la wa sẽn gom tɩ ro wa n be b kaoog fãa gil kɛpɩ yaa wẽnnaam n deng n maan tɩ b wẽ mengã zĩnd ka taoor tɩ b yiisa nan ka wa ye tɩ b yeel gom koɛɛg pʋgẽ tɩ bõe tɩ b sãn na n pẽg wẽnnaam zĩ-kãngã b sẽn yet alhamdulillah allazi jamaa arwahana qabla an yajmaa ajsadina fi hada lahza zĩ-kãngã tõnd pẽgda wẽnnaam ning sẽn naana tõnd yũ tɩ tõnd yũ rem taoor ka tara wala wẽd wa ne tõnd mensã ka wa yẽnda loogrã poore tɩ wakat saamdãmã fãa gil kɛpɩ barka tɩ wilgr tɩ ka goam neere n yet tɩ wãna bala yɩ yeelame tɩ wãna الساكت على الخير شيطان أخرس والمتكلم على الباطل شيطان ناطق من لن هو أمكم مسين سيزو يا شيطان فان لاري من لن هو أمكم أبوي تكتا توغومي يا شيطان ليا مكتوب da yĩwã ka goam zĩ ye tõnd kota wẽnnaam ne sũyã wẽnnaam yaa tʋʋm sũyã ne m naaba t'a baas tõnd ne kaool la ilaha illallah muhammad rasulullah la a maan wãna a gãna tõnd tẽngã bãane tɩ tõnd sẽn be kaane wã n tɩ n paam n zĩnd wotone wã yaa mi tɩ tẽn-kãngã gẽe bãanã yĩnga la tõnd sẽn wa n tɩm taab kaane wã kazalika ne m me n be bõe tõnd tẽngẽ wã n zĩ tɩ wa lagf tɩ n tɩma taab woto la b sãn zĩ ya pɛlɛn yɩka tɩ pɛlɛn yɩkame a ka sɩng bõe n yaa bãmb me sẽn mi tiire fo zĩime n zĩ n zĩ bala wʋm tɩ woto n maana fo zĩ zĩ wa wʋm tɩ woto n maana fo me ka rata rũndã ka rata beoog ka rata ra yeta la yaa wẽnnaam maan wãna wẽnnaam kob koos n deng taoore wa bõe see Zamaluddin wa bãng sẽn taoog f gũnde ninga wã mikame tɩ wilga tõnd gomda koeegr yĩnga tɩ yaa tõnd zunuubã nebã wʋsgo d sõm n maan wãna kos wẽnnaam yaafa d kos wẽnnaam yaafa d mensẽ la d kos wẽnnaam yaafa d mensẽ ned zɩlma la d tʋʋma bala wẽnnaam ka get baa yembre yaa sũurã la wẽnnaam geta b taoosd la woto masd d fãa yikɛ b bãnga la yẽ wã yĩng d kota wẽnnaam n yaa wʋm naab la a yaa nenem naaba naab la ninga allazi lahu allazi naab la ninga b yaa samadu ghayra maksudin wa yaa ghaliba ghayra maghlubin na kãng soaba la d maan wãna la d kote tõnd tar tʋlsem ne yĩnde wã so tõnd tɩ tõnd tar tʋlsem ne tɩ d kota t'a gãneg tẽngã bãan n kõdo tɩ wallahi tẽngã n yaa sũur yelsg sɩd la d gomda ba tɩ wẽemã sãn sɩd maana wãna tɩ yel-kãngã yaa bida yel-kãngã bida alhamdulillah yaa sɩda a yaa bida nebã fãa sakame mim tɩ yaa yel sẽn seng tɩ nabiyaam ka tʋma ye tõnd fãa mi kɛpɩ t'a yaa bida la tõnd sẽn tĩng tab tɩ yaa bida wa tɩ wẽnnaam sõng tɩ wẽnnaam ned bee ka na n tõe n yɩ tɩ wẽnnaam a miina tɩ ree fãa tɩ kota wẽnnaam t'a ree d zĩnuga gãneg tẽngã bãana a gãneg tẽngã bãan tɩ yaa bõe tõnd fãa n be ka wa tara d basa poorẽ zãnga ned woo ned fãa yil kɛpɩ d sẽn tẽeg nabiyaam sɩngdame tɩ bõe tɩ yaa Amina bintu Amina bia mini tɩ yaa Kuresi neda tõnd me yaa Burkina bɛɛmã tõnd me yaa Burkina bɛɛmã soaba tõnd pa tɩ n yĩm tõnd tẽngã ba tɩ tõnd sã n wakat n nongme tɩ tõnd tõe n maan fãa zẽm ka be yẽ wa d kota wẽnnaam tɩ wẽnnaam gãna tẽngã bãane la bũmb ye bilum be be tɩ kod n kos nebã fãa yikɛ pɩ tɩ maan sugri la d baa bõe maama la wotone fooma la wotone la d naag taab maan wãna n kos wẽnnaam ne zɩlem yɛng la sũyã yaa sɩda nebã n get tõnd tɩ ka neb ye wa ma daa sã n be tɩ tõnd ka nebã yaase la nebã sẽn get tõndã magda tõnd nia wã ne nia to la wẽnd mi tõnd me nia wã bɩ ka wotone la tõnd nia wã tõnd n tik la n kos nebã fãa zẽm kɛpɩ fo n yaa Burkina bɛ fãa fo kos wẽnnaam tɩ wẽnnaam gãna tẽngã bãane tɩ ad bõe yell ning sẽn bɩ wa yaa fãas kul n tiki tɩ get n tɩ naab wa naab sã wa wa Afrika n na yɩ t'a na n paama bõe t'a na n puka nebã nini yɩɩ nebã wẽgdã pʋga wallahi bãmb bal n maan kul n tiki tɩ b koɛ bɩ yãmb ne taaba tɩ yãmb tẽngã yãmb nebã meng neb n kisga soaba n bao sẽn na n maan ma yĩr buud toor-toore wa tẽngã naabã tʋmdame ka yetɩ yaa mam ne tɩ mam pẽgda ye bõe b yeelame fo meng bao sã yaa zoãngã hʋʋn na goama t'a maan woto t'a maana woto wa n zĩ ne pen loog b maaname yaa sɩda ka tɩ n sãbg tɩ ka maane sã n na n yetɩ tõnd n tɩ goma wẽnd mi tɩ m sũyã wẽnd mi tɩ m sũyã la yẽ d kota wẽnnaam tɩ wẽnnaam sõngdo tɩ d maan wãna tɩ d sõng.